ទ្វារភ្នែកថតជាប់រូបទ្វារត្រចៀកវិញ្ញាណថតជាប់សំឡេងសូមបីទ្វារខួរវិញ្ញាណថតជាប់ត្រឹមតែការគិតប៉ុន្តែវិញ្ញាណមិនទាន់ដឹងសញ្ញាដែលវាថតតាមទ្វារនោះជាអារម្មណ៍ទេអញ្ចឹងឥឡូវតំតល់កន្លែងវិញ្ញាណយកព័ត៌មានតាមទ្វារហើយដឹងនៅនឹងទ្វារមិនទាន់វិញ្ញាណបានដឹងជាអារម្មណ៍ទេ សូមក្មួយក្មួយកុំច្រឡំថាឲ្យតែវិញ្ញាណគឺសុទ្ធតែដឹងជាអារម្មណ៍ទាំងអស់អញ្ចឹងសូមគិតញែកឲ្យដាច់លក្ខណៈរបស់វិញ្ញាណដែលដឹងតាមទ្វារនិងវិញ្ញាណដែលដឹងតាមខណ្ឌនីមួយៗរបស់ចិត្តប្រើវិញ្ញាណដើម្បីដឹងទោះជាដឹងតាមទ្វារ ឬដឹងតាមខណ្ឌរបស់ចិត្តក៏វាត្រូវតែហៅការដឹងរបស់វិញ្ញាណអញ្ចឹងហើយគិតទៅមើលតើត្រូវឬមិនត្រូវប៉ុន្តែគឺប៉ុន្តែការដឹងរបស់វិញ្ញាណតាមទ្វារគឺមានលក្ខណៈផ្សេងខុសពីវិញ្ញាណដឹងតាមខណ្ឌរបស់ចិត្ត អញ្ចឹងបានជាពូសង្ខេបឲ្យខ្លីថាវិញ្ញាណប្រើទ្វារដើម្បីថតយកព័ត៌មានហើយហូរយកមកឲ្យខ្លួនវាដឹងជាអារម្មណ៍នៅក្នុងបេះដូងនោះណាក្មួយក្មួយគិតទៅមើលការដឹងតាមទ្វារគឺដឹងព័ត៌មានអត់មានហ្វីលផ្ដិតយកព័ត៌មានទេ មានតែវិញ្ញាណដែលផ្ដិតយកព័ត៌មានដូច្នេះត្រូវហៅថាការដឹងរបស់វិញ្ញាណនៅតាមទ្វារអញ្ចឹងហើយហើយវិញ្ញាណអាចនិយាយការដឹងរបស់ខ្លួននៅអ្វីដែលខ្លួនវាដឹងនៅតាមទ្វារទៀតផងឧទាហរណ៍ស្រីម្នាក់ចង់ឲ្យប្តីទៅផ្ទះវិញ វានិយាយថាអូនខុសហើយអូនបានធ្វើខុសបែបនេះបែបនេះបែបនេះចំពោះបងឥឡូវអូនដឹងកំហុសហើយឲ្យអូនធ្វើអ្វីក៏អូនព្រមដែរឲ្យតែបងព្រមត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញអារម្មណ៍ស្រីនេះវប្បយុត្តព្រោះអារម្មណ៍ផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនរឿងចង់បានប្តីទៅផ្ទះវិញហ្នឹងអញ្ចឹង ការគិតថាខ្លួនបានធ្វើអ្វីខុសគឺដឹងនៅត្រឹមតែជាសញ្ញាគិតឃើញមិនមែនដឹងជាអារម្មណ៍នៅអ្វីដែលខ្លួនបានធ្វើខុសនោះទេដឹងជាអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចបានបើវិធីជាប់រវល់ឲ្យវិញ្ញាណដឹងជាអារម្មណ៍នៅការចង់បានប្តីទៅផ្ទះវិញទៅហើយនឹង មានវិធីចិត្តឯណាទៀតឲ្យអារម្មណ៍ផ្សេងកើតឡើងលើវិធីចិត្តបានទៅសញ្ចឹងគិតមើលដឹងត្រឹមតែសញ្ញាតាមទ្វារហើយវិញ្ញាណអាចនិយាយការដឹងនោះចេញមកក្រៅឬជាពាក្យដោយវិញ្ញាណដឹងជាអារម្មណ៍នៅខណ្ឌដែរក្មួយៗសញ្ចឹងគិត ពីការដឹងខុសគ្នារវាងការដឹងរបស់វិញ្ញាណនៅនឹងទ្វារនិងការដឹងចំពោះសញ្ញាដដែលនោះគឺដឹងជាអារម្មណ៍នៅតាមខណ្ឌរបស់ចិត្តទៅមើលតើវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចងាយសម្គាល់ណាស់ក្មួយឲ្យតែនិយាយថាដឹងហើយតែនៅតែធ្វើ គឺនឹងហើយដែលដឹងត្រឹមតែទ្វារមិនមែនដឹងជាអារម្មណ៍នោះណាក្មួយតុលាការដឹងថាស៊ីលុយគេខុសប៉ុន្តែនៅតែស៊ីមនុស្សសពថ្ងៃអ្នកណាក៏ដឹងថាងាប់ទៅយកទៅមិនបានប៉ុន្តែរោគបានលើសពី 4-5 បួនទៅហើយនៅតែបោលក្បាលសម្រុករោគយកមកទៀត ហើយអាសូតែរោគយកមកដោយមានការអ្វីត្រូវប្រើលុយទាំងនោះអត់ទេអត់មានឲ្យអ្នកណាទេក៏
cầm nánh tóc ra tại khuôn ai. Nâng sắp tại đăng thang ngọt tớ dốt tớ mình bán. Đói vị nhiên kết đăng nâng thuyền khu hai. Anh chân mình áo nì dí, anh chân dạng mệt. Bà kết tớ khơi anh chân mên. Ôn tai, sân nhá đại kết khơi nì. Mình hô tự đăng chi à rộng sọt lai. Chất cầm bông tại bốn nâng tòn à hè. Tòn à hè, tệ thệ, miền nè, thơ ai vị nhiên vô bị giật. Kế nị dễ thà, mà nụ dưỡng, trong cài nẹ nè có sạp đài. Bốn tay khăn ông đầm náo chú tờ rốt sẽ kể đầy sạp. Kế miền à rộng thà, cứ miền à rộng nạc mùi. Tò xú đầm bấy à nà cốt lư xoàng. Anh à cốt cư ngọp nâng, lư xoang ấy, ngô ngất chẳng. Mình mến ngô ngất chẳng tiết, cứ ngô ngất chấp ấy nọ. Riêp rộp mình ọt tê. U ai không mùi sẵn kê thà, ai tai nị dì hai thơ, tôi nâng nị dì nông bàn. Nú cư ca đấng rộp bò vị nhiên, tam thùy hai. Mình đấng chi à rộm tê. Vì mình đài đại vị nhiên bà thuyê cái choan phương. Hai hô một đấng chi à rộng thạc đầu. Hai nâu tại choan phương nút tiệt tề. Rương phương ni. Ất miên à rộng cầm bông tái vô bì dột nâng phương nông phong. Thuyê vị nhiên. Hai khăn rộ bọt chất. Đấng khăn nông lùm hô tài mùi. Tái trong bù rương đại à rộng cầm bông tái sập bài. Chuộp chất, đôi chỉ rương bằng cao côn. Hai ca đăng tha chỉ vật chỉ tộc. Ca bằng cao côn chia chầm nón chom co đôi bẻ bốt sầm đáy chỉ đàm. Cứ đăng trâm tại phía khu tề. Ú bình dôl bình năng, khmui khmui, ác nhẹt bán thiếp khóc nìa. Nay vị nhiên đã đăng tam thuyê, nâng vị nhiên đã đăng chia à rộng. Nơi tam khăn rồi bỏ chật tê khmui. Ú rung lật khmui mà đoàn tiệt. Áo tai nị dê rương khó trở bàn. Tai nơi tài thơ rương khó nụ. Cứ vị nhiên đăng khó nơi trâm tài thủy tê. Miên vị nhiên nà chút. Đăng thà khó chi à rộng tờ hai. Nơi tài thơ tiệt nông tê. Anh chẳng ban chia bẻ bột. Mình đá hơn mà nụ thá, mà nụ khôi tê. Bia lô khao, á tế bia lô khao. Cứ sốt tay cầm rất là ngon, rồi bỏ vì nhiên sát tiếng ọ. Chà, ọ con mong bố mà xâm nế bán chọc, lấy nhóm xông an. Cả lại anh rằng khai tập hiệp gọt bán đạm máu, ở dương nghề dồn. Tá lại cả nạ vị nhiên đắng. Tài lỡ thuyê khu xong có giáng đôi mặt đạch. Nhưng xong an cả lại nâng tịnh. Nghĩa xong có nạc mùi. Chùm nói tí mùi. Áo tài nị dễ tha đăng hời. Tài nâu tài thơ. Cứ nông hời đã đăng trâm tài thuyê. Mình mến đăng chi à rộm nụ nè. Chùm nói tí bì. Áo tai nị dây hái thuốc tôi nâng nị dây nông bàn. Nú cư ca đăng rộ bò vị nhiên tam thuyê hai. Mình đăng chi à rộng tề. Trong nội tị bầy. Áo tai nị dây rương khó trở bàn. Tai nâu tài thơ rương khó nụ. Cứ vị nhiên đăng khó nâu trâm tai thuyê tề. Khmiên vị nhiên nà chút. Đăng thạc khó chi à rộng tờ hái, nâu tài thua tiết nông tề. Vì mình đài vị nhiên bà thuyê cái choan phương, hái hô một đăng chi à rộng tha cả đau hái, nâu tài choan phương nụ tiết tề. Rương phương ni, ớt miên à rộng cùng bông tay vô bì dột nâng phương nông phong. Vì vị nhiên, hái khăn rộ bò chất đăng nông lùm hố tài mùi. Tai trong bù rương đài là à rõm, cầm bông tai sập bài chuộp chật, đôi chỉ rương bằng cao cồn. Hai, ca đăng tha chỉ vật chỉ tộc. Ca bằng cao cồn chia chầm nón chầm cô,
đôi bệnh bột xâm đánh chị đàm, cứ đăng trâm tại thuyê khu tê. Tớ bọn bọn xâm nế, bàn mình chọc hay nâng chùm nốt cô xâm khăn đai lược màu đầm bay bình nhẹ. Ôi bọn bọn bàn chạp ở rõm, phiếp khó khăn nì rồi viên cả đăng rồi bỏ bình nhiên tạm thuyê. Nâng cả đăng rồi bỏ bình nhiên là tạm khăn hơi bàn bài lại tới chị chật, rư gọi dương anh dạy bàn thế. Cả đăng chìa rõm. Tôi ta bình nhiên đăng chìa rõm, tớ hai thao bình nhiên bản đăng. Và lỡ xôm ai bọn bọn cho ruộng mà đón thích, bọn bọn ai bạc máy là cho ruộng bà chênh ca dô khơi bọn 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 tớ lơ xùm nế để dương bàn lơ vô màu cho chết ngay nâng. Rồi có bọn bọn mình xùm nổ ấy, bọn bọn ai bạc máy là xù bàn. Hello ông Chính. Cha chỉ miệt xua uồn. Nhưng anh xong đây là cô lấy những con dũ lắm bỏng. Nhưng mà lo nhưng anh nó bòi sẽ đáp nhẹ cái lấy nhẹ. Lo bòi dũ lắm. Chà anh bọn bọn dương chăm chui sẽ đáp từng ọc nhẹ. Nhưng anh nó dùa cái lấy nhẹ nhầm ớ. Cái lấy sân khai po lương nhẹ. Nhưng anh cái lấy nó dũ lắm. Vì mình đáy lắm. Có vía mình đài là đài vì nhiên ra vía cái tròn lớn hái hồ mọc đăng chìa rõm hạt đào hái nâu tại tròn lớn nút chìa tê rướng lớn ní ớt miên à rõm cầm phung tè vịt vụ chút nâng lớn nông phò vía vì nhiên hái khăn rồi bỏ chất đăng khăn nông lùm hô tè mùi chồng bú rướng đài là rõm cầm phung tè vịt cặp bóng tái và bãi chuột chật đôi chi rương một cái côn hơi ca đăng thà chỉ vượt chỉ túc ca bằng cái côn chi chầm nón chom chom có đôi cặp bóng sầm đen chỉ đào cứ đăng tâm đẹp thì khổ nè nhưng mà cho tới nè ớt mi nà rắm cặp bóng tay ớt rương phơi nè ớt mi nà rắm cặp bóng tay bị bịt chốt nâng phơi nông thòng thuy bị nhìn nghĩa nhóm an cái nâng đưa vô lắm bong bong chui sầm chui bị vô là cái lái sầm nê nâng đi cái lái trong cái đó À lời dùng tội bọn bọn dương xin ta bọn bọn dương dô mạch tay cái lại nâng á bọn bọn ai bạc mai cho rùm cho mùi uyên thịt á dạy ca dô khơi bọn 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 riêng riêng luôn á bọn sẽ chuyện chú mẹ xua bọn bọn dô khơi mạch tay bọn cái lại nâng lại đưa ăn vô lại nâng nhẹ sạp bài anh chạy rồi vô lọt ban đòi vô lọt ban thì vô chạy mấy cái bọn đồ đài cháu nghe chăm đạp mưa thì mới phải lô tha đạp bóng bồn đường hai miền nằm rối vì ai thì vô chạy mình và lỡ đôi riêu rô tư riêu rô ca vô đôi ác toàn miền cha bồn ở đây bồn toàn chân bồn bồn dương xây thiện thì đón nó tự phu cho dây thắm với nhà cả lệnh anh dùng chùm hiệp xua rồi phô à bạn mệt xô bọn chà sụp phô mình ca vô khơi mạch đá sụp phô cả lại chùm nọt nhắn nhầm nó có cho lại ná mấy bọn nhầm về cả lại đài phiệp quạt bàn đạ chôn mà nơi khăn ông gặp cả lại hai lai bò lướng lại tự xe xò bò lướng nhầm bọn quê kết bọn quê an cho an lai đá bọn hiểu hồ ở rộng phương ai đá tại vì là rộng mạnh mạnh nãy bờ ấy có cho rút cho nó nhung cái tài chà à lỡ nhung xông vậy ca vô khơi bao nhung sân tới hay phiệp chằm chui bị chẹp bật hèm lơ sầm nua bao uyên phong ca vô khơi bao nhóm lục bù quật thiệp thiệp á thiệp ca đăng bỏ vị nhiên đại đăng chìa lắm nâng ta đăng giảng mạch hay đăng nằng thùy chẳng tơ quật lơ của tì hó máu đăng rút bao vị nhiên đăng chìa lắm vị nhiên mình phơ tê chẳng lục bú lơ của tì ho thiệp tơ nâng cái để choan phơn ta bê dương choan phơn hay là lĩa ta dương nó cho nâng lơ phơn nâng tiệt ọt và có chị ọt để hạt ấy bản ọt bởi sao dương đăng chìa rõm thay cái đầu chẳng ca đăng rồi biết đã choan phơn nâng á vì nhiên dương vì ọt miên thay xong bởi dốt bộ bởi dốt đây cả lại nâng ao nghe dồn ao ta choan bấp đăng ở lĩa nâng nên này thầm lùm hô á lùm hô đai vì nhiên dồn
tam đăng tam cai hay hô từ vô cật mình khua từ nuông sinh nhà bị khua thôi thôi ca tam khăn nó cứ bị chia lồng hô đại tâm tới cứ bị chân ai tôi mất tôi tua ban đăng chia rõm ôi cái này hay có chụp chuồn từ nó cứ chia lồng hô đại tâm tới tập đăng cứ mình phơi hình chân ai chân thiệp tứ ca đăng bỏ vị nhiên đa năng đừng phì con ta đời xa à phơi ta chuồn cứ bị thở ta liệu bị thở ta nên chân lồng hô nên tâm tới thiệp ở nghe gió cứ lục bú thiệp màu tì hò năng đọc bế từ đó ca đấng bỏ vị nhiên lâu nâng trầm thuyền ưu tì hò mùi tiết á chẳng an nâng à dùm nè mình để uôn an mà nâng an thẩm rương thơ nâng ọt nên là rộng vật bởi dột phòng à nâng dương khăn mùi sân á nè dương khăn mùi sân thuyền vị nhiên hai khăn là rộ bỏ chất đấng không lùm hô tài mùi đấng không lùm hô tài mùi ta không là rộng bông bông cái này nâng miên là rộng tham bạch cái này vị nhiên đấng tam thuế nâng đấng tam khăn nâng cứ lùm hô tài mùi nâng cứ cứ bài mạch không là rộng bông bông tao bông bông cho ruộng cái này nâng tới tới trong dương to từ tiệt rồi từ chê tới bị từ đừng ọc mặt sai mà tao bông từ chia khai mỏi bạc mai cho ruộng cái này nâng tới cho bông bạn cái là để ôn tha bình nhiên vậy tức bị hô không làm hô tại muốn bạn đây tha bị xăm bị chốt nâng hai cứ bạn đây tha ca kịch nâng thuyết của khương tàn chân hay là rõm của bình chân này ở thì hô tha bình nhiên kịch thuyết của tới khơi đặt đau thấy đo từ sau là rõm cái đau mê luôn này bạn đây tha bị hô bị xăm bị chốt bị đè thở phớt bị xăm bị chốt bị lừa một đó rõm nó cứ bị thở cái lộn thầm mùi nâng ai nhà nâng cái nâng Nika vô bao nhiêu á, về đại lục bù qua từ xe tha, từ bốn ở lại ti ho mình dương bây giờ đầm bay ở nghe vô tha bình nhiên đăng chia rắm nó đăng bài mạch đăng không sập hiệp trầm trầm nó đăng bài mạch lục bù lực ở ti ho đại dương từ tròn phơi, và tọa máu cả lại cái này đại tha vị nhiên đăng tam thúy hay nâng đăng tam khánh cứ đăng không lùng hô tài mùi viên trẻ rùa lục bú lực màu bây giờ dương tha muối vì nhiên đăng tam thuyết con tai mình ban đăng chìa rộm đăng trâm tai mình thuyết con tai quật và chạy thế vị nhiên đăng tam thuyết hai nâng đăng tam khánh cứ lùm hô tài mùi không là rộm nhóm nâng miên nây thành trẻ rùa vị nhiên bê đại viên la mà vô bò rộm miên nâng viên nâu ta lùm hô tài tề viên nâu ta lùm hô tài chốc hai ấy ba lùm hô tải hạt ấy ba chị đăng ta nơi nàng phía mấy con mình đăng chia rộng thằng ốc tới bao vi lùm hô đôi khi tầm mùi chân ạ ní khá nông à rộng nhóm á nhóm kịch chân đai đai lục bu quạt chân và nhẹ dương nàng ba vi hô tầm mùi hạt ấy miên ạ đăng trâm nàng phía nâng tự đăng chia rộng rồi lùm hô đôi khi nàng mình chân đời xa ấy đời xa vị nhiên ạ vì miên ạ phân tùm lọp anh bao vi ạ vì vô bây giờ tự vì chuộp à tập hiệp à rõm bao vi chỉ sát ở việc ban mà luôn vi à rõm anh bao vi chẳng đo cả lại nâng ạ lục bù ti ho bị chạm mà cào cho thay anh nhỉ để phía quật cho máu nâng ạ chồng pua rướng đai là à rõm cầm bông tai sập bài chọp chật chồng pua rướng đai là à rõm cầm bông tai sập bài chọp chật ưu ti ho đôi chỉ rướng bằng cào cồn đằng mà nữ hình dây nó ngót đăng tha chỉ vật chỉ tộc chốt hạt ấy còn nơi tập bạc cao tiền dương dương lơ cả lại nâng vô mà cất tầng ngọt kia đăng thì dễ đằng nhẹ nát có đăng này pra bịa tha chỉ vật chỉ tộc chỉ vật chỉ tộc chẳng ca bạc cao chỉ vật tại miền đây tập bạc cao chỉ vật thâm mây mùi tiền chốt hạt ấy có phụ quan nơi tập bạc cao bàn tiền chẳng bạn đăng tha chỉ vật chỉ tộc tả hào ấy nâng cả lại nâng cứ đời xá quát đăng tay nơi nâng thuyền khua con tay pê đai bình nhiên hô ấy hô vô à sân nhà nâng ấy đó là cái lại nâng việc ban nôm à sân nhà chỉ vật chỉ tóc nâng cho tơ tê đời sao bị nhiến việc ban vật bây giờ việc chuộc nâng à rõm anh bảo viết và cao côn sợ bài đó chẳng vị thay chất nâng việc bộ bên cả đôi à rõm sát nâng bạc hài việc ban nôm à bò đồng miễn trâm trâu bị khô nâng cho tơ tê cái lại nâng ấy hô tầm mùi bồn tái bò đồng miễn đại trâm trâu đăng nâu nâng khô ớt ban vô cho tơ đăng tam khánh rồi bỏ chất đầm bay ao bị nhiến đăng chìa rõm trâm trâu bàn tê nhi ca sang khai bò nhúng nhúng dốt mình đang thắt uốn chắp bàn cờ ở đây uốn bàn cờ bò mà cờ phía ai cho rùm bạch hàm tít tít
rồi đi nhung vậy tam ca vô nhung nhung vậy ban tập nắng bông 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 chọc phim à mình mong bọn nó vô lại nâng cái lại nâng bây giờ mà anh mơ cho lắm clear bọn cái lùm chết đỏ clear mơ tới ta ở chỗ bác ở chế độ clear tin lắm à lời nhóm A này bọn anh tiên sao thầm mấy ạ nhóm A ở trời clear nó nhóm A ở trời clear lắm vì mình dial nhóm A lại chuyển đổi vô lướng bọn vì mình dial dial bình nhiên bảo thư vi cài chọn lướng hơi hô một đơn chia ở rộm thật đau hơi nơi thật chọn lương nụ tiết tê rương lương đi ở miên ở rộm cầm bông tới vô bây giờ nâng lương nâng phóng khăn là đặt khăn nói mùi thuy bình nhiên dương chọp dương dương án bị thuy bình nhiên nâng tới chọp cho mùi clear khẳng bọc ạ phía bình nhiên hay nâng khăn rồi bỏ chật đăng không lùm hô tại mùi mà ai mơ bình nhiên đăng tam thì việc cài cái đáy vị đăng ta cái đáy nâng thì mình vô bình dụng này tại chạy vị đăng ta tự chạy này lần nghĩa vị đăng ta lần nghĩa này sự phía về tình yêu tam cái đôi vị áo chìa rõm trầm trời chẳng là bộ cái đáy đăng cái đáy tự chạy nâng tự chạy vì ở mình vô bình dụng nâng rừng ấy bạn về mình được bây giờ đó nâng nâng lục trong một chế thả sắp hiệp bình nhiên đăng tam thư viên bình nhiên tam cái nâng viết đăng không lùm hồ tại mùi bao bình nhiên bà cái việc bà à là bà bọc hàng cái đá chất đăng thay cái đá luôn mình chẳng bài an chụp clear khăn cái lại mạnh móc thư viên bình nhiên là lại bà tỏ thư viên bình nhiên hay nâng khăn rồi bỏ chất đăng không lùm hồ tại mùi tái chung phu rương lục trong bà chế à rương xên rương đá bà cà côn đá đá chuộp nâng à rõm vô bà dốt rộng khuyên chuộp à rõm ấy chuộp à rõm sạp bài chẳng à cá đăng tha chỉ vật chỉ tục côn chỉ chung nón co nâng cứ lục trong bà chế tha nâng đăng tam phí khô tê bông dô clear nâng ọt bông dô nâng phu có trong vô thang mới nhưng mà trong khăn bông thang khăn thúy vị nhiên hai hai khăn trong bọt chất đăng không làm hồ tại mùi chẳng biết thà đăng tam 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 thúy tam đôi thà tam thúy cai thúy cái đó là đăng đăng không mò làm hồ tại mùi để phân tách đó mau chụp phu rừng cập vùng tại sập bãi chụp chất đăng rừng lục cây nắng bia bị ở đăng không làm hồ tại mùi để cứ bị chật à tại sao hà rong bị chụp hà rong anh chẳng ngày có trong dây thật chẳng ngày sập bãi chụp chất nung vì chọp rương khá lớn của anh vì chọp rương ấy mùi chọp chọp rương ấy mùi bạn thấy chọp cá cật rương ấy mùi đúng không chẳng vì nhiên prát phía khu á vì ai vừa bây nâng cá cật đúng không cật bờ viên đúng không cật chia rõm đúng không cật đăng chia rõm chọp chất sắp bài nâng rương bờ cá cầu đúng không chẳng vì chọp vừa là phía khu á vì nhiên prát phía khu vì vừa bây giờ vì prát phía khu vì miên sinh nhà vừa bây giờ tại vừa prát phía cái vụ bây giờ đừng mất bóng lên cả đá đang là cả đá được chết nó là chạy miền ấy vụ bây giờ con chết thật thúy bình nhiên chất chất prao thúy cái thì chết nó là chạy cả đá đang là cả đá đưa viên đợt miền ấy mùi xâm rạp cực vì xâm rạp vụ bây giờ được chung mùi nó thúy cái á vì đợt miền á bộ chắc mà con bây giờ lại thúy bình nhiên hai khăn nó bỏ chất đăng không hồ tầm mùi này nâng ấy lại bảo ai xa từ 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 lúc đại phương mà bảo ai từ cực rừng ếp xên cái đó đang đang nâng cái đau nữa đang đang cái đau nữa sạch tệ cái lốt một đang cái đau vô lại chẳng à rõm nâng ấy à rõm mà sao cái đau cái đau nữa bảo đang cái đau thì bảo ai cực rừng ếp xên vừa rồi vừa bây giờ bảo ai có phong lúc phương nâng ấy bà vô lại nhưng mà vô là cái lệnh nâng ấy tái này tái trong phu rương đại à rong cầm phung tại sập bài chuột chết bị thả rong biết cầm phung tại chuột bị thả chọn bàn côn mò bồng bát cả ốc sọc ấy chẳng nhiều bị đắng thay cho vân bị tục phần tái bị đắng thâm vì khu bị kịch hơi chẳng mệt mà tái à rong biết cầm phung tại bị bị chuột nâng à cả chọn bàn côn chẳng à bị thay chân vào biết cứ bị chuột nông à nông bị thơ ca sau này tháng ta mà rong bị chuột nông đang chẳng là bọn nào nàng ấy bọn vô
à rom chốt chất nó mình à rom ấy kia rom rom anh một rom anh rom rom vui anh là bọn sạt thì vì bà chụp vẹo vẹo vân mình thuê khu đài vừa cật nồng cật rừng lục cây cật chỗ lăng quỳ lăng cho nhà rom sạ bài thì sạ bài cho rom sạ bài nó không bị đông tới và tại bộ lớn à là bọn ai sạ chụp chụp vẹo à rừng lục sạ bài đúng mà ai kia bài phong rom thùng bạ rom rom kỳ kỳ do là người lớn tới thực chia đã cả đám một bài cả thay còn bài sắp bài bài vụ vi như này cả thôi sắp việc bình yên đang tập việc cái đã đang là cả đám được viên vụ bây giờ xây mà lúc trong một Bà trận chẳng là nắng bà vì vì thuê bị nhiên hai nâng khăn ra bỏ chất đang không cùng hồ thể mùi vì ở mình vụ bây giờ bà này thả đang là việc cái đá chẳng vì nhiên ta vì nhiên đang không ra trên bọn bỏ chất nó sao chỉ tốt ở về tình nó có cả đá chất đang ta cả đá bồ miên đăng tam thuyết cái đá chất ao ở đóm thạc đá viện mình vừa có dụng ấy nâng nâng bỏ nhưng cho luôn vẫn đang cho mở bỏ bỏ xe chết bạn mình sẽ nói khoác em ấy có thay chui vào thay là nâng tính không cái bông bông tròn gì tí đồ này anh bị nhẹ tiền này an mình móc bị nhẹ bốn mươi bốn chỉ dù thấy bông tròn bị dù nó ca vô nó tranh từ vinh bông bông tròn bị dù nó ca vô nó tranh từ với nhau này tiền tầm mơ thập tá bông phân chỉ dù mền on nó bông bông cho ba hai thà bông dù này bông tròn ủ ti hô tha lùm hô tầm muối nước ban đây tha ủ ti hô à khúa à khúa đôi đôi chào hay à cái này về nhiệt khăn đấy đôi spư đo tạo lùm hô tầm muối chào lấy đắp spư lấy đắp năng à muối thử thêm mạch chứ vì xong vừa trời việc đăng gì ở rõ mới phải thử nhé ban này thằng lùm hô tầm muối tôi à liệp lương chứ hay đo tay à vip vừa vinh được ô được tia ho ở lục ao này a là cái này mày nhấn à rõ mới chụp năng bài bất đo thì kết trường tục ấy na nấy vì ở sau chỉ ở rộm thì à nắng đôi ấy đôi trâu lên đắp sư lên buồn mua chỗ đấy hay ưu thì ho mối tiệt đường anh mấy những bông nó khơi đài đẹp buồn mỗi tháng cùng ngõm thùng ba bó bông nó khơi ngõm đồng club vinh ưu thì ho ra à xăm bởi dốt á à xăm bởi dốt đài hô nông ở bình nhiên đăng nâng thuyết khu hay vì hô mà đo người ta vì lùm hô thầm thử anh nắng vừa xong rút cái đằng vừa đắng nó phải cha nà hướng côn ấy đằng tục anh nắng vừa đi ta vừa ở nơi trong club ấy vừa nơi khéo đó pê kinh dễ đấy mai ai ngộp dùng hù mình chẳng à phân đo tạo tiêu vừa nơi trong club đôi khi à tôi vẽ mai ai ngộp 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 tập pê nó cái phòng vụ á cái phòng sờ bài á cái phòng vụ phân đo tập pê là vừa tiêu vừa tranh bị club vinh vừa tranh bị club vinh vừa xong vừa rút đó nè anh nắng vừa đằng chia rõ mày vừa dùng hù vinh đài bong nha bong vô lên ôn bị nhẹ mày nắng sờ mẹ bọn vô tao chỉ bọn coi sắp nó bọn vô đài chẳng là vô thấy là hỗn độn phải vô bàn thì tao chỉ ưu thì hòn chẳng vinh phần năng ôn phần năng Bát bọn bạn là ngày được bọn vô mình bị trăm trâu là ngày bọn lực lực u ta hò mình nè gọi là buộc sao mùi em nhé chỉ làm hôi tầm môi đang trâu là ngày được bạn năng cái bọn tốt cái đôi tập ôn phía bây giờ mình chắc phân đọc ôn phía bây giờ là ai chứ ngày bọn nâng này ôn phía bây giờ lúc bây giờ đau thằng bo này thiệt cái này nâng đó là ôn phía an nhẹ mùi mùi chứ bông bông bị cha là na tam tầm rồi ôn phía an chứ ý tôi chỉ vô là hỏi rộng nó ưu tìa ho bàn tờ diện chẳng ta bất không đồng hồ tại muối cứ còn để ta ca bây giờ lúc bị thêm bị thôi ý tôi tới tam ta vô đang hiện hước vấn là hồ tại muối thế vụ chắc tục ha thiết nè non bị dối hay đó bong dối đó ý đừng chẳng mẹ này chẳng uống cái này nó mệt đá chơi thế nào rồi còn nơi đẹp sẽ stir cái này nè tiền nhưng mình anh nhúc chưa là bàn căn tờ lại ngày bia đăng thâm đăng vị vị nhiên vị tha lục bút thuy bình nhiên đang một bạn dây thì đọc về chẳng thuy bình nhiên hai khăn nó bỏ chân này không bị hô không làm hô tại mùi mình này tập à thuy vô bia nó bị ăn bị bị dột đòi say á bị hô mau bị bị tập bà cái bị đăng máu đăng không làm hô tại mùi ọt à rộng bị ọt mình chụp ấy tại vì bị mau ô tô vô bia ta nằm nà cả bỏ chất thằng mau nó bị à rộng bia
đôi ta bị kịch rừng à rong bị chuột say bị kịch bị rừng côn bị rừng chọn bàn ấy hay bị kịch rừng nắng vì tao chia bị chuột à rong bị say à bị chuột nắng chẳng vì ở hồ mà ở khăn bỏ chết thời ca ấy bàn thì rùa rong cái cục bùng chuột à tuần hai mùi hai chẳng vì ở đây nâng cái bọn vô lại pro bọn quật ô cầm rồi mình nhầm à tao bị ngò lại nâng nhưng xua tới À, ok rồi. Ổn uống ok rồi, vô tranh nói vô rồi. Thấy rồi tới tiết rồi. Chào toàn chẳng là nhung sông tội bọn bọn dương xem tiện bọn bọn miền ấy châu ruộng tờ lơ bà thiên bọt đại dương ban lơ dương mà chạy chạy miền sầm núi ai bà to tiện bọn bọn tỏ hành trường. Này bọn thì mệt xua bọn bọn mệt xua bọn liền bọn Cha số phò lư đó chẳng hiểu xua. bọn rụp mệt xua hồng phú hay năng bọn bọn nghe xe nhằm xong dễ chẳng bị ca dù phần làm tệ tại đôi được con biệt thiệp từ lúc lớn nó không không lớn về đại dương vì tha dân đa chọn phơi ấy cứ dân đức ta đai mong ở miền hướng tha à rong gầm phong tại đây kết hướng xa mà giúp quý vị đây cứ việc đang mau cứ việc phơi mau tầm muối lâm hồ mau tầm muối tai dân thầy xua luôn dân tiếp tại dân nông miền à rong khai phi năng kết ót khởi dân ở miền lâm hồ được dân phong tơn chẳng hạn nè đôi tha không cặp cấu vi chia chùm non tròn cò hai hai tay dương miên à rầm tha bạc cắt cấu nắng chùm non tròn của cò cả lại à khla hai dương vô kích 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 vô luôn dương thanh tròn cả lại à khla hai à ca châu nắng việt mai việt miên à rầm mai tăng tay thọc hai ông chơi chia à rầm mau nắng việt mai hay à rầm nắng vi chia à rầm tới thang kích vô tha nó cấu vị chia chùm non cho một co mẹ nó đấy còn đây chỉ càng dễ với tay như là trong câu tê thọ nó được nhom nơi khuôn mà này ai chẳng nhom trẻ kịch kịch tha luôn ấy mà này ấy hay bà bạc bà bà nặng nơi miền thì tha miền ở trong môi bà bạc họ sẵn ấy việc thang trong khuôn ai trong hú về tình yêu tại sao ta sẽ bỏ cái muốn năng muối muối năng hay đọc bên câu tiết việc vì về tình yêu bên nhà tây chúng ta vì chưa chấm nón mình ao dân kết ấy bán này nè trong kết ấy môi trắng ta được tạo p môi tới kết nâng ở mê riêng lục ông bị dối cứ cứ kết ấp bán này thắng ở rồi môi chọn câu thôi câu tia mục khảo pa xong lôi nó à năng nhưng mà toàn miên tới bàn tay nhưng không ai kịp vô ta câu bị chia chấm nón tròn của cô mẹ tròn thơ ấy môi chứ vì lẽ áp đại tỷ vì ta cũng tròn chuối cái muối đấy cả đã ra môi ta anh lật tập hiệp dân ta dân khó dân trong chuối cái mà anh pin này chơi nghe chập ở đây mẹ ra môi tiệt à anh chuối cái ai ai câu này gì để bị chọc vì chọc à câu năng tiệt à chứ là cốn vị chia chừng nón tròn có co mén thằng ta mặt ao kịch thế ta mặt ao kịch ấy vô bàn thế ta kịch ấy tới vô bàn tay ơi ta bây giờ là bong ấy từ lâu rừng ấy mới từ việc bắt đặt trở lại vì tay thì chuột nhưng mà toàn miên cốn bàn tay nhung nhung trẻ cái ta việc bà hai nông mén á tay thì chuột mén nông ấy hay bà khluôn ai toàn miên cốn phong cái ấy muối vì nơi là biết tha mình toàn lại đại đại đi chẳng nghe này đang bọn à xong chu rùm bên này luôn cha sư phụ ông con ông ta bọn con dân sinh tiện bên ca vô khơi mày đã bọn con ai bạc mai đang cho rùm bạn bọn thê ra cho nghiệp xua bọn.
thế ra từ tour ba này bông có chụp rồi bố bông muốn thế cho hiểu xua bông thấy bông muốn thế tiếp xúc được chưa sẽ bông cho cái trung trong như chuyện phải ô chà chà ở đây bông ở đây chà chăn đi cho hiểu xua cha chị hiệp xua bóng chanh sọc sơ bài át ôn sọc sơ bài tạm bóng nhưng còn ba tới chứ sọc sơ phiếm cha cha bóng ấy sọc sơ bài át khăn sọc thò mà đài áo con chán ôn sao ngày mình miền ấy cho ru mùi bóng bóng dương ta chứ lời bật thiên bọt dương lợi dù mà chỉ chè ngày nắng á cả đằng bò vĩnh yên trầm nắng thuy á nhưng ở miền ấy phong bóng con tay lại bong bong chị che khe thòng em có toàn lương mà nhớ đập về ca vô khen ba nhóm đôi quạt đài cha cha nhưng cái có thể tì ho bọc hiệp hay đập về bong rồi chết còn đã bị lơ thì tới tôi cần là trẻ sờ lại mong á ấy ô tì ho để chị bộ môn khai chẳng á đọc về dương xua qua chẳng thà một anh vô vì đồng nào này thòm chết át vô vì mê hiền và thò át chẳng còn chỗ vận tay xong vậy thà vô thay lại bàn thì chỗ vận tay á xâm hiếm và cát con nơi thầm hiền đọc về dân tứ đọc về bộ môn còn còn lợi nguyên chế nhưng tiền ở tiền họ từ lại năng chẳng chung vô lịch của quạt này thuở bà vô đăng hai lẽ khác quạt đăng hai thay chỉ vật tiếp tục còn tay quạt này tập vật cả quạt đọc về xu quạt hai vô lọt chẳng quạt hai vô ta hướng cả tôn nâng quạt này tập vật cả chẳng chà chà mấy người còn đăng tận đường thuê nó còn tai ở hồ chìa rắm nữa chứ còn ở tập cả bàn chứ còn đăng chìa rắm còn còn à rắm về nhau về bàn đăng hay về thuê cả trong ngày ngày này nguyên bom phòng mà nhé ở lưới chân lý lên lưới nơi vậy đã ai nhung rửa rồi sáng dài lỗ chân đi lên tour ba này và hai chị tranh sấn này chăm châu một quên nhá lên lư ấy con cha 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 lư tọt to tiện viên lốt xe má bóng cha vậy đọc về quạt xua nhóm pi ngày chẳng á còn hà ba lời nó dường ở toàn miền khổ xa tê ấy đọc về dương nguyên của xa chứng xong ở đây giờ còn ở thành chân mình thấy nhân tha nhờ tao cho lại với cô về nhân tha không nhưng mà hệ không ca cho lại với nha đọc về hãy có thành trẻ nhớ thoa này một nhớ thoa hãy cho bà tập hiệp trong bàn con xu thay vô thọ anh vô làm bay ấy anh vô thoa phần sa phần an phần này phu phần hiện phần ấy chẳng làm bay trong anh ở đây rõ hồi về ban ở đây rõ hái đọc về hái xong ở đây giờ còn tiền cất mơ mới cất sụp hiệp chất của này buổi tới nhung gặp hà o tê ba chân kia nhung giờ coffee giờ ở lý phí à nắng ai ai được tha giờ con làm tại với sân chia giờ ở lý phí được cái nĩa ở đây hai chị ở đây của ấy mình em mình sẽ tận đăng hai đăng phi đồng nà đăng hai hai chị vẫn tiếp tục mỗi phần một ca chị vẫn kêu mà thật ấy ở mỗi ngược nơi vì quan trọng xa thật ấy ba sân gì đăng hai
hồi chấn có thà có tôi em thà à bệnh giờ ấy mưa tới sự việc chụp ô nắng chồng anh ở đây mình ở lý phi đi một tay rồi hồi ấy phụ chồng anh con mình hồi tới nhông một tháng bọn anh chờ chờ được hai về đây bọn anh hiệp hòa phép nhông nâng á bọn anh đang ở đó nhông mày ở nhông mẹ ở đó tha vi chua mở mẹ ở đó tha sung vẹt về đây dân đăng dân hai đập về hai dân phần và ca chỉ vật kê ai mà nữ lơ phản đầy dân tiền nhóm cực khen còn lại nặng đai mẹ ở cực khen tê mới có thà bà đăng hỏi lư hỏi hỏi bà chồng nơi tại ở trong bàn nơi tại vừa tiết anh không biết sự hiệp chất ôn lẽ cho khớm này nữa vì mẹ làng lư thì hỏi bữa sân chia ôn đăng đai tại nơi tờ trong nơi tập rật chân vì mẹ làng lư của bàn thì hồi đọc bê của anh dạy chân má đọc bê à lỡ hàng bông đạc và thay nằm bọt chân má bê chân thưa nhóm hợp tờ chết là hợp tờ vô đăng bị lại nâng canh để cho ba tiết chà chân đi ơn chê bê nhóm lưu cô lại chân đi dạy á thà bảo ban bà đây ở lý phí ọt tại bảo ban mến bà hai chị vô à cái lại nâng mơ mơ chật dương á bố bà thiên nó bọt dương dạy mấy nâng bà hay ná bà hay nè bà đăng chia rõm ọt phơ tên chẳng viên mến xong khăn bộ cô đầy dương tờ riêng ca cho mối xong khăn chật dương á bà dương bà vô chia rõm cái lại nâng hói tạch khát dương bà ai tờ phơ bà nè mà nâng chấn bởi dương nấu phơ bán đòi xa phải ai lơ tàu chỉ phải ai lơ bởi cô là dương riêng ca chứ mỗi nâng miên này thay chất dương ở ban dồn nâng ấy dương và ban đang chia rõm nâng ấy nâng lại nâng chà bà bởi đôi bộ ôn sụp hoa lơ mánh quạt như vậy ta nhóm mà toàn miên côn bằng tay nhóm kịch đo sụp hiệp nâng tư đôi thay ai ban chia rõm tới đâm bay ọt vô côn rư mà dạng tiết bà đôi nhóm nhóm mơ mà sụp hiệp chỉ vật dương ta dương vô thật chỉ vật dương ruột nơi đứng sở bài ấy kê. Vẫn dương tôi chọn bà cao chỉ vật mùi tiến nè. Bà dương bà bị chỉ vật chỉ tốc á. Cùng toàn an giấy đó thật côn chỉ chùm nón chọn chọn cò. Trâm dương nè mình toàn vô côn á. Bịa thật chỉ vật chỉ tốc á. Dương vô bịa nên vô mà cực hay dương mau mơ chỉ vật dương luôn ai những ta sở bài ấy. Vì sợ tật tốc á. Cực ai ta cực ảnh năng đăng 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 dù tới thật lẽ đó không chùm rời ở rõm tới. Chất năng thua ở dương bà chỉ vật thamay lại anh bán á. Bê bán là nâng vô chỉ ở rõm hết. À chỉ vật trong à chất đại trong tập bà cao cô nó cứ thua ở cao mòn. Đặt khát vì miên là rõm mùi thật khó thôn á. Miên là rõm thà thamay này giống á. Đại dương đăng hay chỉ vật chỉ tộc hay dương nó tập bà cao chỉ vật thamay mùi tiền. Chỉ vật chỉ tộc dương rõ ngay miên chỉ vật dương chỉ tộc. Hay bà dương tao xùm rạch bà cao chỉ vật thamay à chỉ vật nâng thamay nâng có chỉ tộc nâng á. Vì xùm à nâng chân chật chị em cất cả lại nắng hay mấy nhung lư xô chẳng đi vậy nhẹ đại quan vậy ta chẳng đi đôi chị chả lắm bác video rồi chẳng đi nè bác đưa bông bông chị em xem bài áo phong và hai bông mấy chị nhé còn trên bên nhé lư xô chẳng nên giấy môn nắng đôi chân nẹn giấy rồi coi chẳng nì nhung sẽ đạp bật sơ cho bà đại quạt thà rằng xoay vô thua làm bay ban vào đây là ô chắc ấy nắng quạt được tí ho thế ấy bông phòng mẹ quạt được tí ho nhung như quạt khoản giấy lên nhưng mà đại quạt mới sụp hiệp chân chân sụp hiệp chân chân cho bà đào con vậy đầm bay ai à rõm không khi anh đang gặp này cha cha nửa nắng nhau mà toàn chơi một quạt thì đập bê dân tới con ủ tê ho con vậy tìm cha tìm cho đầm bay ai chụp hiệp chậm nhau nhau được nhẹ chân phần tay ở non à rõm bao nhóm muốn về để quạt tua sừng nửa nắng coi nhóm lọc cái đo chụp nội như này đập bề quạt xua những tới nhôm ạ con sao quạt bề đập bề những quạt tụt bề ho quạt ha
và cứ như thế không phận em sẽ phụ hoàng ấy không phận sang vô vì đồng ngã thôi một chiếc vì mình hiện chỉ vật ấy sắp cục ba chàng á đâm bay ấy xua nhưng chứ đâm bay chong đã bán đầy đỏ thì nhé hai đập bê bán đầy đỏ ha quạt này vô ở lịch thì cho đập bê bán còn ở hết nơi là mua cái lẻ tiền nó ăn cơm đầy giờ còn tiền còn dự cái hoàn chứ do lại quạt quạt còn là lơ mà đồng bay bị nhẹ rắm bỏ hơi chân này cha tay chẳng phân nắng ai giống muốn chạy cha cha chân này on con thế đẹp không? Cha. Thì mẹ sưu bóng. Cha giúp hôn. Này ở bóng sâu châu rùm ca ca dô bóng đại miên tích tích chất lơ bì chì vật tốc đất bì bóng miên hai bóng ta khoa chì lọc này nha bóng chụp thay mẹ chết bóng. Bóng nhìn ta chì vật chì tốc anh đang bơm sầm rập bong bong yul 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 ha chết già rón tiết cực kháng à bà ôn à kết qua bàn tha chỉ vật vía tục tục là ở người ta tục quá tục từ lơ ca prát prát từ lơ ca prát prát cái này cái này nâng mũi có người ta có tục đây hay luôn này sáng ngày tục ở đây si tục à miên si hay tai viêm miên cốp anh nó tục hay bà ru ru na bạn vì ta ru na đôi nhưng ta dễ vì ta ru na vô ông pin hiện nay ông bị vô vì ta mới liền ở vô ông pin chỉ vật cú ruột này bạn anh thấy là thà dừng ruột này tầm phải chạy bốn nhá dừng ruột này bạn nắng cứ dừng ai ao chỉ vật dừng rồi thì thà đi chom chỉ vật dừng ruột này mèn làm năng vận tải miền này tại tục tục à ca ruột này đang việc miền chừng ngư hay chắc tới việc thà chưng đang việc chưa phải tiết xuống chưng việc thà bà tháng bà thay chưng ngọc tự bắt đến vi xuống này đây khai à chơi của ông khía đi nên lư khé ngự hú si mình hú ba mình ca thì ta ba ca chú anh tránh nó rất tập tục hai ai à ca mùi tiết làm ra pê thở máy đó ca bay bạc kia bay bạc kia hay vi miên à rong chi chạp vi miên à rong chi chạp lên bàn khơi mà nó đi sẽ lại người trung bình luôn chứ lên bàn phục bài lên bàn khơi mà nó mất phẹt đó smart thoáng người ta rob an em nói sự thật là chỉ mũi kia bên ở rõ cát lang mũi ta thì ta vì ở rõ bị chập à về chắc như mẹ ở rõ mũi thì ta chỉ vứt bởi chụp tập bài cũng đôi bị nhà rong bị ắt bật na hướng trong ban đang mộng mà chụp hai để tham vô khnề ba luôn lời kiếp đại hai trong khỏi bệnh bạc khnề bạc hay chẳng trong miền ở rong thế đôi chỉ vứt đôi mình để tham bờ bật na xong ba mình ao ca tới mộng cứ ắt trong đi mộng bao chụp khnề luôn lời thà bờ miền mình ô sinh chết từ nay chỉ mỗi mình hao trong cái việc tôi chỉ bày chẳng thiệt hay sẽ tại à rong chi chạp thì về chẳng mẹ à rong tha về tha đôi bắt mẹ à rong bật ra nên chỉ vật hay à chỉ vật đi chu ca lộng ba nơi nơi họ ngay này họ này họ luôn đại số đây tục sang ra các bạn đây các bạn luôn hầu đây là ngay bông nhầm chưa luôn phần này cha giúp họ ba bông bông miền ấy time trong trong time tích cha bông chiên cứ bốn phố của ta tục đây là bây giờ tục ảnh cho mấy tiết phần đồ được với ôn
vậy cho vậy lát mà tục cho tục lát đau tụm nó chư ngược đau mà nó chú ách tranh tiết và đồn tiết à lúc tục mệt tên đúng không nó ngày bọn nhóm thoát khơi mà nếu chắc chắc là bọn hay chứ vất vi tha vi tục mê là bọn hay dớn với dân toàn cơ dân toàn đang khôn dân nè vì đang mạnh thả bà thang ngọt tay vì xuống món bây giờ đang chứng vi số là vận tay dây viêm tăng là việc tập bộ năng tay viêm năng viêm tăng mạch xuống xuống ta tới đi thì ta chỉ một tô mới khổ thại ra chó tập chương mỗi chập đạp là lành cả là không tục vui bà ta hay thọ thắng bậc phạm phát đấy tập đạp khổ nơi không thiệp là biết thang chạm ra kê bằng rã chẳng mấy thắng chỉ vật những việc tốt men á xong thắt những người ta tốt chỉ vật nhóm sủng qua ban nhóm sủng qua ban tục thở lớn nắng nhóm hiền sủng qua luôn ai khi ta chỉ vật chỉ tục chỉ vật tục đã được phát gì ta chỉ vật chỉ tục thần thái su quan su không ở trong quan tháp tục bông bông phải đau thở lớn ấy kì tục đại đại kết luôn ai nhở đại tha ủ ôp mà luôn ai ta giờ tha riêng chim nó được nhiều chuyện thôi chứ chim lâu ngao là bọc ba phình phải chim nó phải thật hay chấp đam tục cái tình yêu đó kia thở bằng hà ai thở bằng hà tắt mũi tắt đọc thâm anh bây giờ dân khởi dân kết và bắt nhau thông chỉ vật vì chỉ tục mền hay à tục thực thực tục ai thay dân họ bắt nó hóa bọn mến đôi tha cái khắc tục đọc bì con mẹ này tầm miên chỉ vật cứ tục đúng không bắt miên hứng tục đọc bì con ấy tì chú vẫn lúc đó sẽ ấy thả đây hóa mốc hóa đây mình chênh mốc là bổ vì tục đúng không nên ngay bọn chào tụi phụ nói à ca sùng quan từng ói anh đi khai đồng làm nhóm ấy nè ca sùng quan từng ói nâng ấy chia rừng sùng khán đại dương từ ao vĩnh nhiên dương ban xoay yol đại sùng khán ban à ca yol nâng ạ từ khai đồng làm tập bền chẳng dương từ bậc cao chỉ vật tiền mình bán bảo viên mình toàn ban là hốt đó là cái hào tháp bò chỉ vật chỉ tóc cao chết sòng vét cậu ban thẩm sập hiệp nơi này đấy bạn sẽ biết nơi này có ảm nhưng mình ai tập cao con bạn đây na tạm một giấy cao cao khi không ảm bị tê son chân rô tam mà tận nọ khơi nhở anh nói mình tới cao ta mình tích cái ót mỏ này anh nói mình bậc cao cao bậc tháp ban chỉ đẹp khác tới cao đấy thưa thưa ót cao mỏ á ta lấy nhung sông ơi bom ôn giang sen thiệt bom ôn ai bạc mai châu rùm ta lơ sầm nề đại dương ban lực vô màu chỉ che ngay nâng được bom ôn nâng miền sầm nổi tiện đại ập toàn ban bạch sả lá bom ôn này bạc mai lang sủ bàn chấm hiệp xua khét mình chấm hiệp xua bom sậy sầm nang cha ơi nâng ai chấm hiệp xua bom ôn nâng được tự do group nhưng trong xưa bông ôn đích group tập tập bậc cao ngay nâng tay bông ôn nhưng tập bàn châu lá nè dù ấy bông bậc cao dù đài chân ôn ngày nay nhưng ngày nâng ôn sùng nàng đó thì bàn châu group tập châu lực tì muối nè dân sùng nàng nói chung dân ba miền ca chỉ chơi riêng ro thằng ngày bỏ khô hay nâng thằng ngày sọc bông máu nơi máu bầm bầm cả là nơi khăm ai cha ba nhung nhung tập cơi bông ôn nhung chơi chạy chạy đó cơi linh đó nhung chơi châu bàn châu nhung bắt đá đăng đá nâng tập chơi đá nâng ấy nhung tâm châu ruộng tích hay thiên bật dương vậy thì đá ôn không ca đăng rồi bỏ bình yên là trăm lần thuê bỏ ca đăng rồi bỏ bình yên là trăm lần thuê là lơ bỏ này đăng trăm khu chẳng nhưng mấy tuần cái lại bong ôn dân vậy tha rừng con dây chùm non trong có nè ở đây bông trong to bị cái này nên các bạn đấy bông chơi nè ngày trong châu ruộng cái này nên tịch đài tha bịa đây lục lục u miền bắc sang tha
ôn chia chầm non tròn có cứ chạy đáng vừa vừa phật mến cô ấy à rương là bảy chi vật ở cả con đi vừa được về dân kịch vì vì rương phải chắc vừa cầm lắng vì ăn mình ấy hiểu vừa tập về hay đọc về hai dương mau mau bậc cả con bậc cả đây đọc về hai dương được hai là biệt tha dương này nom con ăn ban ăn ấy chân tấu dương nghe là rầm tôm nọ cái ta vừa vừa tục đọc về chân bút tâm đại tha vừa dương vừa vừa con tục vừa tục của về tận nia tục của về tận nia tầng on nắng vừa vừa sập máu cứ bị tục nắng hay đào pe bị mòn máu bờ dây rừng côn nhóm nhóm ban ở cả côn ban pi nhẹ đây chẳng cả việc toàn ban đập lục pu tăng pi rừng dầu bay tăng pi rừng bạch hoa nhóm ở miền côn pi nhẹ hơi đào pe tăng bị chập đam đập dầu bay máu cái thằng mẹ rầm tha vì bậc cao côn việt bàn tiệt chấn á, hói hột mà đò rồi ngày lục cù bạc một hai như rừng vật hòa nắng căn căn để cho ba tha dương bậc cao côn việt bàn của ấy của nu dương cứ chặt đầu pe chặt dương ắt bậc cao bàn phong năng dương bậc cao bàn ta sầm bỏ dương bậc cao chặt ắt bàn chất dơ vi nhiên chia cầm lăng sọt hay đầu pe chẳng dương màu ruộng nâu chật lòm màu bậc cao côn bậc cao đây nắng đây xa để dương vì mồn máu dương đi ắt bàn dùl ắt bàn dùl vì lục pù bờ bằng hàng hay dương ắt được nhầm chặt nội bộ ôn đây dây một nắng ha đăng tha con của bà miền tục miền ấy còn tái nơi tập bậc cả đời xa tha cất dây cận dây thì nông thuyền khua nắng nông thuyền nắng được biệt tha cất dồn tè thằng người tha là biệt thuyền từng tám cất mơ khơi chẳng cất dây cất ấy tha khơi tục ấy cất cận dây bên tai quạt ắt bàn yul đà rầm tì bên na đại quạt bàn yul lẽ đà là rầm nâng quạt nâng bàn đằng tha vừa mình ai cả côn bàn mén vua mình cứ chặt chia vi nhiên cầm lăng sọt vì ắt trâu dương bậc cả bàn đã sầm bỏ hơi bậc cả mau dương đò pe lục cái dương cái tha dương bậc cao côn bàn nè tay dương xua mờ tha khơi côn kha mai ưu và đạo ưu ắt bàn tha này nom vô lấy của mình snap mình vừa tam đò pe dương cái đó chúng nó trở lại nắng dương mẹ rầm tha mạch tha dương tha sống có văn trên ấy phụ sống chân nhau là liền phạm tía. Cha ôm cha. Dương bà cao con vì ạc bàn mến. Phụ ấy bà xanh dì dương bà cao con bàn bật mến. Dương dây vì dô lô con vì ạc dô lô mùi dương bàn, sạp dương bàn này. Chẳng, ưu to tha đôi lục phụ tha miền ở vì nhiên trầm của màu trộn nông sầm bọ đang tha vì nhiên sạch ấy kha sạch để chan rư gò của tê và đa prum ấy chân tử vì tam lũng đạp lũng đau ấy chân tử bờ để tha côn vì chia màu chị bồn hoa bồn nắng có dương ai vô bàn đạp dương bàn ấy chân tử đọc về con màu chỉ phò cắm vì mình đạp mình ấy chân tao vì
thì tha và tu sửa mỗi dương chân tư đâu về chân dương bắt từng qua tha dương mình à bằng cả cồn bàn tề cồn kia chầm non tròn cò ô mà nu cứ chết năng ấy bông ôn nhâm chân vậy lại nắng biệt tha và bông ôn đại quan ắt bàn vô chia rắm nhâm khơi tra đai bông ôn dương quạt quạt tha mình cả côn mình cả côn mình tái bài quạt à mà nam ấy từ đó khơi quạt miền côn miền ấy dân tâu tua quạt tận dây việc xây chẳng á đâu bền chẳng ban nhom riêng nợ dùng qua là rầm nâng tha bật mền bật dương dồn nâng khua vì ắt ắt đăng chia rắm cứ vì ai dương ai bậc cao côn ban một tiền nâng anh ai bờ nè để vô chia rắm cứ khai hay ắt trăng bậc na chỉ vật tiền tệ cô chỉ vật ni vía máu vía miên tục tràn nè đọc bây dương đăng tha vía chỉ tục hai dương bậc cao tục mà thời tiền dương ao kê mà rong tục rong tô cho mùi dương tiền nâng bàn này thay dương ạch bàn dùl thì ạch dùl chìa rầm tha côn chùm nông tròn con thì kết tha bông bôn quật thị trán quật kết tha viêm đáy ru nâu mà chỉ vật khám biên côn chẳng ngọt đâu xì ạch luôn anh vì xì ạch luôn anh ấy chứ nhưng thị trán khinh thay chắc quật ra tình dây chẳng quật kết tha thư tao khám biên nẻ nà mơ bàn miên côn nẻ nà nè đợt tây cái mình màu mờ dương đôi dương mờ đôi miền côn miền ấy tề quất che ta dọc à hơi cái bộ bạ hơi nhà cái điệp sập nứng quất dò mờ như vậy chẳng á bàn tay đọc pe nè đây yul chia rắm nơi này nâng chỉ vật nơi này nâng chỉ vật thả nơi này tha sân thả phải chỉ vật luôn anh đong có miên này vì nơi này nó là chỉ vật nâng á, bề đà rắm nâng việc cá lăng máu á, đầu bề chân xua tai dương miền đà rắm ấy nâng bậc cá chỉ vật máu tiệt vì ớt, ớt miền đà rắm bậc cá chỉ vật máu á, nâng ấy bông ôn nhom miền chỉ bò phần nâng anh không trâu ấy bông ôn, chui khay một thoi tới nhom sông chơi luôn phần nâng bông ôn sông ốc cha bông cha ốc